Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan bon tardi y bon bini na e podcast di awe, diesocho di februari aña 2022. Pa nos un placer, nos ta agradeci bo pa e sintonia y Promé ku tur kos nos kere desea bo un felis fin di siman, tantu abo na Kòrsou komo na Hulanda i unda parti di mundu ku bo ta. Oyentenan, awe nos kere papia un ratu riba gobièrnu, kon nos ta yega na un gobièrnu i kon nos ta sali for di un gobièrnu. Manera nos a splika na diferente okashon, Kòrsou konosé un gobièrnu, un demokrasia parlamentario. Un demokrasia parlamentario ta nifiká ku na momento ku bo bai urna di elekshon, bo ta vota pa parlamento, bo no ta vota pa minister, Bo no ta vota pa hefe di servisio, bo no ta vota pa prome minister, bo no ta vota pa nada di esei. Bo ta vota pa parlamento, bintiun miembro den parlamento. Ultimo elekshon nos tabata tin na Kòrsou tabata ta diesnuebe di mart di aña pasá, aña 2021, i e resultadonan ta konosí. Kiko ta pasa na momento ku bo vota pa e sun ku bo ke? Ke haña e kantidat di votonan nesesario repartí den e loke nan ta yama e kiesdeler. Kiesdeler ta bintiun miembro repartí den e kantidat di hendenan ku a bai vota. E ta bira kiesdeler, anto a base di esei gobièrnu ta sinta. Den e kaso aki e parlamento ta sinta. Despues ku e parlamento sinta nan ta bai nombra nan ministernan. E ministernan ta sinta den konseho di minister, na tur nos tin nuebe ministerio i e nuebe ministerionan ei bo por okupá tur nuebe òf bo por bisa tambe ku bo no ta okupá tur nuebe, bo por laga un afó, bo por laga dos afó, bo por hasta pidi parlamento pa bo por pone mas minister y of staatssecretaris, ke men secretario di estado. Tur esakinan ta bunita, nan ta conoci caba. Awor ta bin e parti caminda cu bo a forma un coalicion entre un of mas partido. Anto na momento cu cos no ta bay bon pa e coalicion ey por bini kiebro. Ke men di por ehempel Den e kaso ku nos tin e momentunan aki dos partido polítiko ta forma koalishon, partido MFK i Partido Nashonal. Un di nan dos por disidí ku nan ta retirá for di e koalishon. Por ta asina tambe ku miembronan individual tambe por disidí di distansiá nan mes for di e koalishon. Ke men di un miembro òf dos miembro òf tres miembro di Partido Nashonal òf di Partido MFK tambe por disidí ku nan ta sali i nan ta bai ku nan asiento, outomátikamente e koalishon no tin mayoria i e gobièrnu ei a kai. Entonces kiko ta pasa? Mester bai buska un manera pa lòbi ku e otro partidonan ku tin den oposishon pa bo por logra yega na diesun mínimo. Un otro forma ta ku un di e partidonan disidí ke ta hala su mes atras i e. koalishon no tin mayoria, outomátikamente e ora ei e koalishon ei ta haña tin ku bai buska mayoria. Enton si e no logra den un tempu determiná, den e kaso aki pa lei, e ora ei outomátikamente ta bin elekshon nobo. Na momento ku bin elekshon nobo, gobernador ta duna bo tres luna, 90 dia. Dentro di e 90 dia mester bin un elekshon nobo. Esei ta na momento ku e partidonan no yega na un akuerdo pa forma 11 òf mas. Si no yega na un akuerdo, ta bin elekshon nobo. Den pasado ta tin masha hopi okashon ku gobièrnunan a kai despues di un par di luna, otronan a kai despues di un aña, otronan a kai despues di dos aña, otronan a kai despues di tres aña, otronan a kai hopi seka di yega nan kuater aña di mandato. Gobernador na e momento ei ta tuma rienda den su man i e ta bai kuminsá kòmbersá ku e gruponan. Na momento ku e gobièrnu kai, ke manera ku no e koalishon no tin sosten mas, gobernador e ora e ta bai sinta, e ta bai nombra un formadó òf informadó pa wak ku por logra yega na e kantidat. Ta prosesonan largu, ta dura te ora lunas. Entretantu, bo ta haña moveshon ta kuminsá di e partidonan ku ke bai elekshon ku no tin asiento, outomátikamente si nan ta un kantidat grandi ta bira problema manera bia pasá. Òf bo ta haña abo ku un kantidat chikitu, nan ta bai e preelekshon, nan mester por prueba ku nan ta haña e kantidat di voto nesesario ei pa nan por bin na remarke pa haña chèns pa bai elekshon elekshon grandi. Esnan ku no a logra e kantidat di voto ei no por bai. Esnan ku a logra ta bai, pero ainda no ta garantia ku nan lo saka asiento den e elekshon. Kemendi, pa nos duna un splikashon kòrtiku riba kon nos sistema tin kai den otro, gobièrnu por kai di la noche pa la mañana. Gobièrnu por forma tambe den un ratu i ora. Si bo tin negosiashonnan andando kaba, tin un ratu ora bo por forma un koalishon nobo. Anto esaki ta peliger pa masha hopi parlamentario. E peliger grandi pa parlamentarionan ta, unu, e tempu nesesario pa bo forma, e entrega ku bo tin ku hasi komo partido pa bo por logra haña e otro huntu ku bo pa forma un koalishon. Anto e kos di mas importante pa e partido politikonan ku nan ta mira Ora ku gobièrnu kai, ta fondonan pa bai un elekshon. Si bo no tin fondo pa bai elekshon, bo ta den problema hopi serio. Ta p'esei hopi bia gobièrnunan ta keda di lapi, mankaron, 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 keda wanta pasobra hopi bia e partidonan ainda tin debe di elekshon anterior i nan no ta kla pa bai niun elekshon. Peligroso? Si. Kompliká? No. Nesesario tin ora? Sí. Pasobra na momento ku bo kibra un koalishon i no tin forma pa logra yega na un koalishon nobo i bo tin ku bai elekshon nobo, ta nifiká ku tur kos a kuminsá di nobo. Tur kos. Tur parlamentario ta bai kas, tur parlamentario, tur minister ta bai kas i ta un wega nobo nobo tin Ku chèns ku bo no ta logra e loke ku bo tabata tin promé. A pesei bo ta komprondé dikon tin tantu, laga nos bisa, lapimentu asina aki ora ku gobièrnunan ta tambaliá. Tur gobièrnunan ku nos a konosé den e último sinkuenta añanan aki tabata tin problemanan interno, problemanan den nan koalishon. Tur tabata tin manera pa nan por a sobreviví, otronan ku no a logra a pèrdè saku, pèrdè kangreu. Pa nos por ilustrá kon kompliká i tòg fásil nos sistema tin ka den otro, elekshon ta e manera ku bo ta midi kon bo ta pará den pueblo komo partido polítiko, komo polítiko. Si nos kohe por ehèmpel e elekshon ku a pasa ei, partido pen ku tabata tin un asiento den e koalishon anterior. a bai elekshon, nan a yega muchu leu, nan no a yega hopi leu pa nan por a yega logra haña un asiento, nan a keda pará sin asiento. E miembro independiente òf ku a bira independiente di partido pen, señor Calmes, e a bai elekshon ku su partido nobo i el a logra. Kmen esun eksistente no a logra i esun nobo a logra. Partido kem, promé bia tambe den kontienda elektoral, tambe a logra un asiento. E otro partidonan man, par, MFK i Partido ah sorry, Partido Nashonal tambe a logra kuater, kaminda no tabata tin niun. Pero e otronan tabata partidonan eksistente, nan a mantené asientonan den parlamento. Kiko esaki ta nifiká? Un senario, laga nos bisa, aktual, awor aki. Si Partido Nashonal disidí ke ta sali ku su tres, su kuater asientonan for di e koalishon, Partido MFK ku su nuebe asientonan mester bai lòbi den e partidonan di oposishon pa wak ku e por logra yega na diesun. Apenas dos asiento e falta pa e yega na diesun. E pusa e dos independientenan, e pusa Partido man, E por usa un independiente ku partido man yega 12, e por usa partido par yega 13, tin masha hopi senario mes. Pero tur esakinan ta nifiká ku partido MFK tin ku bai entregá algun posishon si ta bon e asientonan ku Partido Nashonal tin ku ta mará na den e kaso aki na tres minister i kuater parlamentario. E por ofresé na e otro un partido nan esakinan i negosiashon a kaba masha lié mes tin un koalishon nobo. Pero si akaso e otro partidonan di oposishon bisa no nos no ke traha ku bo, ban elekshon numa, anto riba ta yama ku un senario nobo kaminda ku nuebe asiento di partido MFK ta bira sero, sero den e sentido ku ta un wega nobo a kuminsá ke tin ku bai kampañá pa e logra yega na asientonan. I si e no a funshoná bon durante e periodo ku el a sinta komo gobièrnu, outomátikamente su kantidat di asiento lo baha. Nos por kòrda kon un partido ku ta tin kuater asiento na 2012, ku ta Partido Pais, den elekshon ku a sigui na 2017 a bai atras ku kuater asiento i lo bira sero. Disparsé kompleto for e mapa. Ku men di kuater bai sero. Nos por wak un partido MFK ku a bai promé elekshon ku sero asiento, promé elekshon ku el a bai el a logra haña kuater asiento. Kende asina ei bo ta mira ku a dependé kon e públiko, e votadónan ta mira bo performance, bo manera di a goberná òf di a profilá den polítika na e momentu ei ku bo ta logra yega na asiento, sí òf nò. Kimen awor aki tantu problema den koalishon, tantu problemanan den gobernashon, tantu problemanan sosial, finansiero, ekonómiko den nos pais, bo no sa nunka kiko por pasa. Partido Nashonal por disidí ke ta saka su stekker, Partido MFK mester bai buska manera pa yega na diesun, si e no logra yega ta bin elekshon. Despues di 90 dia e henter e senario ta kambia drástikamente atrobe. Ken pa bo por komprondé ki situashon gobièrnu ta den e momentunan aki, kon mas o ménos nos sistema ta funshoná den un podcast kòrtiku ta masha difísil bo por duna detayenan muchu mas amplio riba esaki, pero p'es pa bo por komprondé ku gobièrnunan por kai un ora pa otro. I gobièrnunan por forma tambe un ora pa otro despues ku esun kai. I si akaso no logra yega na esei, bo ta haña bo ku un elekshon nobo, anto esaki lo bai bira e ora ei un wega kompletamente nobo ku tur hende ta kuminsá na sero. Pa awe nos ta keda te akinan. Nos kere gradisí bo pa e sintonia, deseando manera nos a bisa kaba na kuminsamentu un bon fin di siman pa abo i bo famia i laga nos bisa te e próksimo okashon. Danki, bo sirbidor Albert Wiels via de plataforma Entrevista Ku. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi. Yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente. Si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku traha, mi tin ku baha, mi tin ku siña koperá. Sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, mi'n por dispidí. Dios, duna mi un bon orto.